Ekkari stór leikur þetta framöndunum versta, hvernig svona leggst leikurinn í menn? Herri, hann leggst bara mjög vel. Við höfum náttúrulega ýmislegt að bæta frá síðasta leik, en ég held að menn séu bara mjög spennti fyrir þessum leik. Þið náttúrulega, já, eins og segir, töpuðu fyrir leiknum á móti liðina, en búið að fara vel í þann leik og leggja lína. Já, það var kannski, það var náttúrulega, við töpuðum þessi leik, en það var hvernig við töpuðum honum og það er mikið að lagfara frá þeim leik. Við ætlum að spila eitt leik í milltíðinu á móti Kastan sem var fínn en já, það er bara, við finnum bara að bæta leikandi frá síðast. Það er náttúrulega kannski helsti munur á milli þess að dvekja leika er náttúrulega það er fullt hús hérna í Laugardalnum. Er það ekki að fara að hjálpa mönnum í Jú, jú, klálega. Ég meina, við höfum haldið hreinu hérna alla leikina á heimavelli og ég held að það sé bara líka, það hjálpar okkur náttúrulega mikið að vera með heimastuðning og ég held að það muni vonandi spila svona úrslita þáttinn í þessu. Er það kannski helsta sem við erum búin að bæta frá eins og síðustu undirkeppni frá HM er það varnarleikurinn? Ég held að það sé nú svolítið taktísk líka, ég meina þetta er nokkurn veginn sama varnarlína og var fyrir það en við erum nú alltaf búin að spila fleiri leiki saman og okkur finnst alltaf þægilega og þægilega að spila saman. En síðan er það náttúrulega bara hvernig allt liðið verst líka sem hjálpar. En hérna, náttúrulega mikilvægt að Já, sigur hérna í þessum leikmyndi gefa liðinu mjög mikið og koma liðinu alveg tölvöld nær sæti á EM. Já, ég held að það lið sem vinnur hennar leik er svona með annað fótinn í Frakklandi, myndi ég segja. Þannig að það mikið undir. Það gríðarlega mikið undir. En hérna þess að þér kannski, þú náttúrulega búin að vera spila hérna í Englandi, Rotherham. Hvernig er svona framtíðin þar? Hann er búinn að losa sig við mikið af svona mikilvægum mönnum sem hafa verið partur af þessu alveg frá byrjun. Partur af þessari uppbyggingu, þannig að ég veit ekki að það er svolítið svona tvísýnt. Það fer eftir hverju hann fær inn, hann hefur nú... Við höfum nú ekkert verið frábærir á leikmannamarkaðnum sko og við höfum mikið spilað bara á sama lið og var í lík 2 sko. En það var bara mjög þéttur kjarni leikmanna sem var svona samheldinn og bara fínir leikmenn. En þeir sem hafa komið nýjir inn hafa ekkert svona mikið að setja mark sitt á þetta. Þannig að það fer allt eftir hverju hann fær inn, hvernig það mun ganga heldur. Getur ekkert að fá nýja áskorun? Jú, mjög mikið. Alltaf, láttu þetta voru lokaðurinn. Takk fyrir þetta kom að gefa vel á föstudaginn. Takk.